Sudo ĉu jen ni vudirvi dio kaj hodiaŭ nokte mi volas priparoli tri temojn. La unua temo estas ke ĉi dimanĉe ĉi tie en Sidnejo estos la kvina datreveno de la Sidneja Esperanto-grupo ĉe Meetup.com. Nu, por tiuj kiuj neniam aŭdis pri tiu retejo, Meetup.com simple estas granda retejo per kiu vi povas organizi renkontiĝojn inter homoj kiuj havas la samajn ŝatokupojn. Ĝi fakte estas tre simila al la retejo Chatterplot, sed vi devas pagi por Meetup.com aŭ vi almenaŭ devas pagi se vi volas organizi la renkontiĝojn, sed per Chatterplot vi ne devas pagi. Sed nia grupo ankoraŭ estas iom tradicia kaj ankoraŭ uzas Meetup.com. Sed mi nun volas inviti vin ĉiujn al nia grupo ĉi dimanĉe, ĉar ĝi estas grava festo, estas kiel mi ĵus diris la kvina datreveno, sed kompreneble mi nur invitas tiujn kiuj loĝas en Sidnejo. Vi ne povas flugi de Usono, Britio kaj Nord-Koreio. Mi scias ke vi ne povas fari tion, sed por tiuj kiuj vere loĝas en Sidnejo kaj mi scias ke entute estas almenaŭ 10 aŭ 15 homoj kiuj spektas mian kanalon kaj loĝas ĉi tie en Sidnejo, mi scias tion, ĉar mi povas vidi miajn statistikojn. Do por tiuj kiuj spektas mian kanalon sufiĉe ofte kaj volas finfine renkontiĝi kun aliaj esperantistoj, venu ĉi dimanĉe. Ĝi estos ĉe la Esperanto-domo. Mi enmetos ligilon en la priskribo sube, kaj mi precipe rigardas vin seriozi. Mi invitas vin al la evento. Se vi ne povas veni, mi trovos vin kaj mi mortigos vin kiel kutime. Sed jes, simple venu. Venu. Kiom da feke fojoj mi devas diri venu al mia feka grupo. Do jes, jen ĉio. La dua afero estas la fakto ke mi devas lerni kiel kirlofriti. Kaj mi devas lerni tion, ĉar antaŭ kelkaj horoj mia edzino diris: "Ah, feka vi, mi ne volas havi bebon kun vi." Kaj mi diris: "Kiel ne?" Kaj ŝi diris: "Nu, vi ne povas kuiri." Kaj mi diris: "Mi povas iel kuiri, mi supozas." Kaj tiam ŝi diris: "Bone, morgaŭ vespere vi povas kirlofriti legomojn por mi, ĉu ne?" Kaj mi diris: "Jes, mi povas fari tion." Sed tuj poste mi memoris ke mi tute ne povas kuiri. Fakte mi povas bruligi panon, boligi akvon, detrui vazojn kaj verŝajne mortigi ĉiun en la domo per fumo, sed mi ne povas kuiri. Do poste mi devas elserĉi eble per YouTubo kiel kirlofriti, ĉar mi tute ne scias kiel fari tion. Kaj fakte se vi havas bonajn rekomendojn pri kiel fari tion eble per YouTubaj ligiloj, enmetu ilin en la komentejon sube, ĉar vere mi devas eltrovi kiel fari tion antaŭ morgaŭ vespere. Kaj la tria afero estas ke, oh fek, mi ĵus rimarkis ke la tria afero kaj la dua afero kraŝas kontraŭ unu la alia, ĉar morgaŭ vespere fakte mi partoprenos en podkasto. Kaj estas interese, ĉar morgaŭ vespere mi intervuiĝos pri Esperanto ĉe podkasto pri lingvoj ĝenerale, kaj mi ne metos la nomon de la podkasto, ĉar mi ankoraŭ ne partoprenis en ĝi, sed mi simple volas dividi tion por vi, ĉar post iom da tempo elsendiĝos podkasto pri mi kaj Esperanto ĉe alia granda retejo, kaj mi tre ekscitas pri tio kaj mi volas dividi ĝin kun vi ĉiuj, sed ni devas atendi. Do jen ĉio, mi simple volas dividi tion kun vi. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn ĉe la rendevuo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi kuiros ion por vi. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar ili estas la plej bonaj homoj en la tuta mondo. Kaj tiuj estas Alexander Tollefsen, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Killpack, Robert Nielsen, Robert Poort, Sarah S. Shayne Power kaj Tommy Lindsay. Kaj se vi ŝatas mian kanalon, simple iru al la ligilo sube en mia priskribo kaj donu al mi dolaron monate, por ke mi povas plibonigi ĉi tiun kanalon. Do dankon al ĉiuj!